No yom, nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob txhua leej txhua tus, ib tsoom phooj ywg Hmoob txhua leej txhua tus nyob saum huab saum cua no na. Hnub no tuaj ua si rau ntawm ntug Nab Khoom no yuav mus thaij dej Nab Khoom rau peb tau saib ua si ua kev lom zem ib pliag na yom. Nyob rau ntawm no ces Nab Khoom nyob rov qab sab tom no lawm na, muaj ib txoj kev tsheb loj loj li no tuab kiag raws ntug Nab Khoom na yom. Ces kuv yuav mus thaij, ces kuv yuav mus thaij rov qab rau sab pob tim Thaib, pom Thaib cov tsev los rau peb saib na. Yuav tsom lawm pob sab tim Thaib kom pom cov tsev los rau peb saib na yom. Los tsis tau dej mus sab tid tab sis tuaj tim no tsom kom pom rau peb sawv daws tau saib na. Dej lawm na, dej Nab Khoom lawm na. Muaj tej lub me nyuam tsev me me nyob rau ntawm no li no thiab, puas xyov yog tsev dab tsi na yom. Kuj pub ib tug kwj raws qhov ntawd dua hauv, dua ntais dua hauv Nab Khoom lawm thiab na. Nab Khoom loj loj tom zaj tom zog li lawm. Thaib ces caij caij tsheb puag pem Thaib cov tsev tuaj rau ntawm ntug Nab Khoom lawm na, xyov tuaj dab tsi ntawd thiab na yom. Tom li no rov qab rau pem hauv dej na. Ces tig rov qab saum no ces yog tom txoj kev tsheb kuv hais loj loj lawm na, raws ntsaws ntawm ntug Nab Khoom tuaj pais na los. Ib co tsheb tseem pheej kho pem no tas zaj tas zog li, xyov nws kho dab tsi thiab na yom. Sab no rov qab sab tim Nplog na, tuaj rov qab rau sab nram Hoo Maum na. Kuv muab rub kom los ib nyuag ze zog li no thiaj pom sab tim Thaib na yom. Ze zog li no thiaj pom rov qab sab tim Thaib. Pom Thaib cov tsev ces dawb vog li no na. Ib lub hwj cav los rau hauv dej thiab os. Dej loj tas npaum no tseem muaj xa maj caij nkoj hauv dej thiab na. Tsom rov qab rau sab tim Thaib na. Thaib cov tsev ces pom dawb vog li no na yom. Yog hais tias hla kiag tus dej no ces twb txog Thaib na. Zoo nkauj tas zaj tas zog li. Chim no yuav luag tsaus ntuj lawm na. 2 moos tawm yuav luag txog 5 moos na los. Zoo nkauj tas zaj tas zog, huab los zoo nkauj tas zaj tas zog, dej los loj tas zaj tas zog na. Thaib cov tsev ces nyob puab ntug dej li no dua puag pem na yom. Tuaj sab tim no twb pom tsheb khiav sab tim Thaib na. Tab sis yog nws tsis muaj choj hla xwb, yog muaj choj hla dhau plaws qhov no tid ces twb yog Thaib lawm na. Thoom kev ntawm no puas xyov yog nws puas lawm los xyov yog lawv ua tsis tau tiav na yom. Lawv tseem rau rau siab kho kev tas zaj tas zog li na. Hauv dej los lawv ua tau tej lub tsev zoo zoo li no rau hauv dej, cov neeg mus thiaj noj ub noj no hauv dej thiab na yom. Muaj peev xwm kawg na, Hmoob lub tswv yim mas tsis yog dog dig li na. Dej loj npaum no tseem mus ua tau tej lub tsev zoo zoo rau ntawm ntug dej li no es tib neeg pais thiaj noj ub noj no thiab na. Muaj peev xwm kawg na yom. Tab sis kuv tuaj deb deb xwb yom, kuv tsis mus ze ntawd, ces kuv yuav thaij tsis tau kom zoo zoo nkauj rau nej saib na. Qhov es lub nkoj nyob hauv no es muaj ib co comment cuag li hauv no ces yog chaw lawv yug ntses na. Lawv yug ntses ntawm tus ntug dej loj no ces xa tuaj muag rau tab laj tom peb Mas Kauj xwb na, thiab lub tab laj Paj Xas ntawm no ces cov ntses tawm no tuaj xwb na yom. Lub me nyuam tsev puag ta na, muaj ib tug choj li no mus dua ntais dua hauv ntug dej lawm thiab na yom. Kuv tsis paub hais tias lub tsev no yog lawv ua tsev dab tsi na. Muaj ib tug choj li no mus dua ntais dua puag nram ntug dej kiag thiab na. Es xyov yog puas yog ua rau neeg mus pom los yog ua rau dab tsi li na, kuv tsis paub li na yom. Lub tsev ces nws me me li no xwb thiab na yom, tab sis ho ua tus choj li no mus dua ntais dua hauv dej na. Li no dua ntais dua hauv dej na. Sab ntawm no lawm tod ces yog sab tom Hoo Maum lawm na. Hoo Maum ntawm Paj Xas ntawm no ces nyob puab kiag ntug dej na yom, nyob pub kiag ntug dej Nab Khoom na, sab no yog sab tom Hoob Maus na. Kuv yuav tsom qhov es lawv yug yug ntses rau peb sawv daws tau saib na. Lawv yug ntses ces lawv yug zoo li no xwb na. Lawv muab kas tham khi puab rau hauv sab hauv qab ces lawv ua tab rau ces lawv muab cov phab miab coj los thaiv ces lawv tso ntses rau hauv xwb na. Lawv muab ib co hlua sam ib dub dub coj los zoj ces lawv mam li ua na. Tej lub es ntawm no ces nws twb ho tshem cov phab miab tas lawm na, ces nws lub qhuav lawm xwb na. Ob lub nram no tseem muaj na yom, ces tseem muaj ntses hauv na. Lawv yug ntses li no xwb na. Lawv tseem kho kho tas zaj tas zog li na, tseem nyob rawv ntawm no kho na yom. Lawv tseem cab nkoj los kho na. Dej loj tas zaj tas zog li los tsis ntshai li na. Lawv tseem tab tom kho lawv cov chaw yug ntses na yom. Puab kas tham li no rau xwb na, ces mam li muab cov phab miab xiav xiav no muaj tus ntoo nti lawm tsis tshua pom tseeb, coj los khi rau ces cia li yug ntses rau hauv xwb na. Yog hais tias tej thaum peb tuaj txog ze ze ntawm no thiab tuaj ncaj ntawm no ces tuaj yuav ntawm no ces nws tsis tshua kim na yom. Nws tsis tshua kim na. Yuav ntawm no ces ib lus yog 15 thiab 12 13 xwb na. Ho yog yuav tom tab laj tom peb lawm ces ib lus 20 lawm na, ntses kuj kim kim kawg nkaus li lawm thiab na. Kho tas zaj tas zog li no li na. Ua dab tsi los yeej khwv khwv tas zaj tas zog li na kwv tij Hmoob na. Yug ntses los yeej yog khwv khwv tas zaj tas zog, muaj muaj peev xwm ua thiaj tau thiab na. Ua liaj ua teb los yeej yog khwv khwv tas zaj tas zog. Ua yam twg los yeej yog muab siab ua rau yam ntawd thiaj tau noj tau siv na yom. Tim no kuv los rau qhov pom tseeb tseeb lauj. Puag ta kuv tuaj pem thaij pom tsis tseeb kiag li. Pom zoo heev lauj, muaj ib lub nkoj nyob ntawm ib sab thiab na yom. Tseem kho tas zaj tas zog li na. Tseem npaj yug ntses rau lub caij ntuj nag no thiaj tau muag na yom. Lub ntawm tus txiv neej hnav lub tsho liab liab tam sim no tseem sawv ntawd, ntses ces tsis paub hais li cas li na, nti laim ntoos hauv xwb na yom. Nti laim ntoos hauv xwb na, nti plig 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 ploog hauv xwb na. Nti tas zaj tas zog hauv coob li coob tas zaj tas zog na. Lawv kuj muab hlua khi huv huv lawv cov nkoj rub los rau saum ntoo huab no. Dej los dej loj thiaj tsis mus na, yog tsis khi hlua ces dej los dej ntaus ces yuav mus na yom. Ces yeej muab cov hlua loj loj tas zaj tas zog khi los rau saum no na. Ces ntawm ntug dej no ces yeej muaj ib koog ntoo na. Muaj ib koog ntoo loj loj nyob tom no na yom, ces cov hlua nkoj ces yeej muab coj los zias cov hauv paus ntoo tom no tas na. Zias cov hauv paus ntoo tom no tas ces ntuj los nag dej loj loj los cov nkoj thiaj tsis pais na. Muaj ib lub tsev ntawm no thiab na, lub tsev ntawm no yog tsev muag ntses na. Yog tuaj yuav tau nrog nram lub no es tab tom ncaj thaum lawv muab los ces nws tsis kim na yom. Tshav nkauj taug dej tas zaj tas zog na. Tsav li no xwb na yom, tsav zoo ua vias vias kawg thiab na. Ntsia lawv tsav mas zoo ua vias vias kawg thiab na, tab sis yog yus ces mus nyob rau hauv lub nkauj hauv ces ntshe plig ces ntshe poob tag li os kwv tij Hmoob. Zoo tsaj cas kawg na. Kuv twb tau tuaj yuav ntses ib zaug ntawm no lawm thiab na yom. Tau tuaj yuav ntses ib zaug ntawm no lawm tab sis ho yuav mus rau yav nram qab deg zog nrad lawm es puag tom cov ntoo ntawm no mus cov ntoo tom no es puag tom qhov es tam sim no pom lub ntsis maj phaub, pom lub ntsis maj phaub co co puag tod na, yuav tau tom yim tod na. Ob peb yim muag diam na yom, ob peb tsw muag diam na. Ces kuv mus yuav tau rau tom tod, kuv laj laj mus thaij tom qhov kuv mus yuav ntses. Ces kuv tuaj no tsom puag tom tsob ntsis maj phaub uas tsob ntoo dawb dawb cov ceg dawb vog tod na yom, ntawd lawm hauv lub tsev nyob hauv na yom. Ces kuv twb tau tuaj mus yuav ib zaug tod lawm thiab. Ces thaij li no rau peb sawv daws tau saib nawb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob txhua leej txhua tus. Nkauj los yeej los los taug dej cuag li cuag li los li na, lom zem kawg thiab na.